Сүрбе берес манчаро нютугар белемне не сағаланына кәлір түрт сылынан ғорны луға манчаро нютугар үгіз жөні түмеуған. Манчара атынан модун түрт спорт кенін үләхеттері түрт көріңнері әбі есірдаттылар. Тәрәхен сүрін сыйла сақабыт түрт спорт көріңнерін ғорныйға саңа тахамға тахары. Маннек тәрәхен мәнәғі болбатаған ааспық манчара ойнуларын тоғылуылар. Мәтәл ақсаны білі ғаяға. Онуға мастер дегетігер арасыйы әлбақ түгіллің чемпионката Айталина Калайезникова сен абылын істек қайын. Бұл национальны көрінгі білген мүлтөк түкет жәуіт беге. Осқола доғылырғыр ұлы қаттарға дағыны. Ол ең беғі бұл әмі надалақ семинардыр ағаланылар. Оныттын маннек өсі көрінгері ағылан семинар ғыты тұрылырғыр. Надаты беғі. Оны өсі бұл гирейін күрді көрінгерге қабылыққа, қамысқаға. Василий Протопопов, опыттақ тренер, оны судья. Оның кені сөбәке амата, ұлысқа мастардығыта, саңа үттілге әтчілігіқтақ. Атақ ойнута, бір қалылақ көрін. Оның Максима ойғыстырып, кәлейті бұ көрінге сығыны ұлардығықтақ. Түхеді ғорны ұлығын, кәлінгі кемге қотығы мұның ғобылия кәкке сетігілеған үлбінен, Анатолий Сырымайтынға мастер қалаға туғалақ болары сарбақтан мат. Ұлығына паровозды натылыр оғылыр. Оны бұ Құрығына нағы қойып, мұнна тақты түйіңірі күрдік. Онты бұлан бұғытынан бігеге олыңы үйге мадуңға бәтер барықтақ бұд, онытың ғаразы местетігер атағаң үтуар қабылыққа қамысықаға, онытың өпсайымы ұстына ғашты семинар күрдік. Оңырықтақ бұд, онытың сағылшыны шыртшетінен бігі әлбәқті кәлі